Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Nazri Kaha. Ini Awani Global. Dalam perbincangan kami pada malam ini mungkin sedikit berbeza daripada topik-topik Awani Global sebelum ini, lebih banyak memberi tumpuan pada isu ekonomi, isu politik dan juga ekonomi geopolitik. Tetapi malam ini kita melihat perspektif dari kacamata sukan dunia bola sepak. Jadi yang terkini apabila FIFA, Federasi Bola Sepak Dunia membatalkan ataupun menggugurkan rakan kita Indonesia sebagai tuan rumah untuk kejohanan Piala Dunia bawah 20 ataupun under 20 baru-baru ini amat menggemparkan. Apakah punca sebenar daripada keputusan besar yang diumumkan oleh Presiden Gianni Infantino ini, dan juga apakah impak kepada situasi perkembangan bola sepak di Indonesia, dan adakah wajar permainan bola sepak ini dicampur adukkan dengan politik, kerana itu juga antara perkara yang diangkat oleh penganalisis bola sepak dunia, mengapa Indonesia digugurkan sebagai penganjur bagi FIFA Under 20 yang sepatutnya akan berlangsung tidak lama lagi. Jadi dua orang tamu sudah pun bersedia di talian untuk melihat perkara ini. Seorang berada di Bandung sekarang, iaitu rakan saya, dah lama juga tidak berinteraksi dengan beliau dengan isu-isu politik Indonesia dan isu semasa. Tetapi kali ini beliau akan memberikan analisis berkaitan dengan Indonesia dan juga sukan olahraga bola sepak. Dr. Kunto Adi Wibowo, Ketua Pusat Studi Komunikasi Media dan juga Budaya Fakulti Ilmu Komunikasi Universitas Pajajaran. Apa khabar Dr. Kunto? Alhamdulillah baik. Apa kabar? Alhamdulillah. Salam Ramadan Pak Kunto ya. Salam. Salam Ramadan Mubarak. Bagi di Malaysia, pakar kita juga tidak asing juga melihat isu-isu olahraga, isu sukan tempatan dan juga isu sukan global. Tuan Muhammad Sadiq Mustafa, pensyarah kanan Fakulti Sains Sukan dan juga Rekreasi Universiti Teknologi Mara Shah Alam. Apa khabar Tuan Sadiq? Alhamdulillah Tuan Haji, itu je Bapak Kunto. Ya, terima kasih kedua-dua ahli panel kita sudah bersedia. Jadi soalan terus kepada Pak Kunto. Dr. Kunto, mengenai pembatalan sebagai pengajar FIFA Under 20 ataupun bola sepak dunia bawah 20 tahun, akibat daripada beberapa tantangan dari pihak di Indonesia, khususnya apabila penganjuran untuk undian bola sepak FIFA Under 20 ataupun bawah 20 di Bali pada 2 minggu lalu dianggap sebagai satu pencetus, ataupun ia sudah ada rentetan-rentetan yang akan menyebabkan Indonesia berisiko hilang sebagai tuan rumah ini. Mungkin sebagai permulaan, Dr. Kunto. Ya, kalau saya melihat paling tidak ada dua kelompok ya, yang menentang atau yang memberikan tentangan pada tim Israel terutama di perhelatan Piala Dunia Under 20 di Indonesia ini. Yang pertama adalah kelompok-kelompok Islam modern yang mereka sebenarnya sudah konsisten Ya. menyuarakan tentangan terhadap Israel jauh-jauh hari sebelum isu atau penyelenggaraan Piala Dunia Under 20 ini gitu kan. Dan ini apa motifnya karena ya mereka marah, mereka punya grievances terhadap kekejian Israel di Palestina gitu. Nah, kelompok kedua ini adalah kelompok politik, partai politik sebenarnya, Ya. Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan atau PDIP kan gitu. Nah, PDIP ini lebih disebabkan dinamika politik di Indonesia di dalam negeri, yaitu undian raya di Indonesia atau pemilu yang akan diselenggarakan 10 atau 11 bulan lagi, jadi sudah sangat dekat gitu kan. Nah, kader-kader PDIP dan PDIP-nya sendiri ini sebenarnya jarang menyuarakan tentangan terhadap Israel gitu. Isu Israel itu jauh, atau PDIP tidak punya isu ownership terhadap isu Israel ini. Jadi menurut saya ini adalah semacam manuver politik untuk kemudian mereka mendapatkan basis pemilih yang lebih lebar, basis Islam gitu kan. Karena PDIP adalah partai nasionalis sekuler. Jadi mereka ingin mendapatkan itu. Lalu yang kedua, Megawati sendiri sebagai ketua parti
dari PDIP dan anak Soekarno ini ingin menebalkan atau meneguhkan legasi bapaknya, warisan bapaknya. Soekarno sebagai Presiden Indonesia pertama pernah memboikot Israel di Asian Games tahun 62 gitu. Hmm. Bahkan pada penyisihan Piala Dunia tahun 57, tim Indonesia dilarang bertanding dengan Israel oleh Soekarno gitu, sehingga Indonesia harus gugur. Sehingga ini seperti mengembalikan Ya. image Soekarno lagi, Megawati ingin itu. Nah, dimanfaatkanlah ini oleh Ganjar Pranowo dan beberapa aktor kader-kader PDIP yang ingin mendapatkan keuntungan elektoral gitu, atau paling tidak ingin mendapatkan restu dari ketua parti ini, karena Ganjar Pranowo sendiri sangat salah satu kandidat terkuat untuk menjadi calon presiden di Indonesia di Undian Raya 2024. Sehingga Ganjar Pranowo kemudian menyuarakan tentangan terhadap Israel ini, tapi ya motifnya tentu saja sangat politis. Politik, ya. Ya, Menarik. politis. Ya, itu isu yang diangkat, ada isu masyarakat sivil dan isu di kalangan pemain politik ataupun partai politik. Mungkin selepas ini ada soalan susulan untuk Dr. Kunto, tapi bagi Tuan Saddiq, secara keseluruhan, adakah adil FIFA menggugurkan Indonesia di saat-saat akhir kerana persiapannya begitu masif sudah dilakukan oleh Jakarta sejak mendapat hak penganjuran ini. Secara automatiknya timnas ataupun tim nasional Indonesia bawah 20 tahun sudah pun bekerja keras berlatih kerana layak secara automatik sebagai tuan rumah. Apatah lagi dari pendanaan ataupun kos yang ditanggung oleh Indonesia begitu tinggi, lebih daripada trilion rupiah dibelanjakan. Jadi apa sebenarnya yang boleh kita baca daripada tindakan FIFA dan juga tindakan dari Indonesia juga dalam hal ini? Kita melihat dua perkara. Satu, dari segi kemanusiaan kita sebagai jiran yang terhampir dengan Indonesia, saya rasa itu adalah satu yang amat malang, perkara yang amat malang yang berlaku kepada Indonesia, dan kita merasakan simpati kita kepada Indonesia sebab telah membuat pengorbanan dari segi keuangan, infrastruktur, logistik dan sebagainya, dan di saat akhir disebabkan kelayakan pasukan under 20 Israel tu dalam Piala Dunia 2020 tu menyebabkan isu ini dibangkitkan dan mendapat penentangan dari pelbagai pihak di Indonesia. Dan memang menjadi polisi kepada FIFA, tidak ada batasan dari segi aspek kenegaraan untuk bertanding, menyebabkan Indonesia uh, menjadi korban kepada polisi tersebut, dasar FIFA itu sendiri. Dan Malaysia bernasib baik pernah menjadi tuan rumah kejohanan remaja dunia dahulu yang berlaku di Malaysia, tetapi pasukan Israel tidak layak pada ketika Ya, itu ya. untuk bertanding. Tapi drama ini Malaysia juga terlibat pada tahun 2021 bila squash pada dunia yang sepatutnya dianjurkan di Malaysia terpaksa dibatalkan kerana ada penyertaan daripada pasukan Israel pada Disember hingga 12 Disember tahun 2021 itu. Malaysia terpaksa menarik diri ya kerana dasar kerajaan tidak membenarkan Israel bertanding, berkunjung melawat di Malaysia. Begitu juga pada tahun 2019 kelaikan sukan para renang Olimpik untuk kelaikan di Olimpik Jepun 2020, kita terpaksa menarik diri kerana kita tak menerima atlet para renang yang akan bertanding untuk kelaikan ke Olimpik 2020. So kita berhadapan dengan IOC, tapi itu diuruskan oleh MOM, Majlis Olimpik Council Malaysia. Pada 2015 juga Malaysia juga telah melarang atlet luncur layar untuk bertanding di satu kejohanan di Langkawi kerana kita tidak mengeluarkan visa, dan kita mendapat cemuhan yang begitu dahsyat di media-media barat dan di media Israel tentang kita tak mahu membuka minda kita kepada dasar sukan yang tidak ada batasan politik itu. Saya ingin bawa balik pada sejarah tahun 1962. Ada kunjungan oleh Perdana Menteri
Israel pada ketika itu untuk menghadiri mesyuarat AFC di Malaysia. Kebetulan pada ketika itu almarhum Tengku Abdul Rahman adalah presiden AFC dan ibu pejabat AFC itu berada di Malaysia. Dan pada ketika itu dasar tentang Israel itu tidak begitu kuat dalam menghalang Israel datang ke Malaysia dan berkunjung. Dan itu yang tidak dihuru-harakan. Tapi pada kunjungan pasukan Chelsea dalam lautan musim panas mereka di Malaysia pada 2008, dan dalam barisan pemain Chelsea itu ada Yossi Benayoun yang berasal daripada Israel, telah mendapat cemuhan dan ejekan oleh penonton-penonton yang hadir di stadium Bukit Jalil. Malangnya atas tindakan itu FM terpaksa memohon maaf kepada pasukan Chelsea. Ini adalah retitan-retitan yang saya rasa kita sesebuah negara pada masa sekarang ini kita perlu melihat kat mana batasan atau garis yang ingin kita bawa sukan luar daripada konteks politik itu sendiri. Menarik. Dr. Kunto, adakah Indonesia terlepas pandang garisan ini? Kerana inilah yang menjadi titik isunya apabila campur tangan politik dan juga sukan. Walaupun ketika dipilih sebagai tuan rumah, Israel belum layak lagi sebagai under 20 untuk sampai ke peringkat akhir di Indonesia. Jadi adakah itu tidak difikirkan terlebih dahulu oleh PSSI ataupun pemerintah Indonesia, kerana kita tahu kelayakan pasukan-pasukan ini bergantung dalam proses mereka berlawan ataupun bertanding di peringkat kelayakan di kawasan masing-masing. Adakah Indonesia tidak menjangkakan ini berlaku di saat akhir dan tentangan di pihak tempatan itu ada pelbagai itu, pastinya kita sedia maklum, Dr. Kunto? Kalau menurut saya PSSI Indonesia waktu itu menyangka atau memitigasi mungkin mereka expect ada penolakan terhadap Israel kalaupun Israel lolos ke Piala Dunia Under 20. Tapi sangat mungkin tentangannya dari kelompok-kelompok civil society yang Islamic modern tadi, yang dalam hal ini tidak terlalu punya kuasa besar, gitu. Tapi PSSI sangat kaget dan terkejut bahwa yang menentang justru dari partai berkuasa, PDIP. Dan ini justru di saat-saat akhir ketika mau akan diselenggarakan penarikan undian, barulah kader-kader PDIP ini bersuara. Jadi menurut saya PSSI juga kaget, pemerintah Indonesia juga kaget. Ini menurut saya purely manuver politik dari PDIP, sehingga memang agak sulit ini dimitigasi, Bung Mas Rikahat. Gitu. Ya, Dr. Kunto, cuba kita faham. Kita sedia maklum bahawa Indonesia begitu keras menentang apa juga tindakan Israel kepada Palestin. Begitu juga negara Malaysia, dan memang susah untuk berkompromi dalam hal ini. Tetapi apabila dua tokoh besar PDIP iaitu Gubernur Bali dan juga Gubernur Jawa Tengah Bapa Ganjar Pranowo menolak secara terang-terangan, tetapi Bapa Erick Thohir sebagai wakil presiden terus untuk mewakili PSSI mempertahankan hak Indonesia supaya tidak ada campur tangan politik dalam isu penganjuran ini, dan Bapa Jokowi sendiri sudah menegaskan bahawa kalau boleh itu dapat dielakkan, tetapi itu sudah terlambat. Apa reaksi media Indonesia dan Dr. Kunto sendiri? Kalau reaksi media Indonesia tentu saja di sosial media ya terutama. Waktu itu Ganjar Pranowo bahkan akun media sosial anggota keluarganya, anaknya, istrinya juga diserang oleh para fans sepak bola di Indonesia karena mereka sangat kecewa. Mereka mengatribusikan tanggung jawab ini pada Ganjar Pranowo karena dialah salah satu tokoh yang paling gencar menolak kehadiran Israel waktu itu. Dan tadi masalahnya konsistensi, Bang Nasri. Pak Ganjar itu sebelum ini nggak pernah bicara soal Israel. Sudah 4 tahun kan keputusan itu. Betul, tapi tiba-tiba di detik-detik terakhir dia menyuarakan itu. Dan apalagi dia punya motif politik untuk menjadi calon presiden di 2024. Jadi menurut saya kekecewaannya bertambah bagi
masyarakat Indonesia gitu. Dan media pun juga kecewa, namun saat ini Indonesia berusaha untuk bidding host Piala Dunia Under 17 yang semula dicadangkan di Peru, namun FIFA mencabut dari Peru karena alasan kesiapan infrastruktur. Dan saya sih berdoa semoga Indonesia berhasil dalam bidding jadi host yang Piala Dunia Under 17 ini, supaya kekecewaan fans sepak bola di Indonesia, lalu juga kekecewaan pelaku industri wisata, industri ekonomi kreatif ini atas pembatalan Piala Dunia Under 20 bisa terobati. Lalu yang kedua, saya juga melihat pemerintah sudah berusaha memitigasi kekecewaan pemain tim Indonesia Under 20 gitu. Kemarin di media mereka dikumpulkan, lalu kemudian beberapa di antaranya direkrut menjadi pegawai negeri, lalu direkrut menjadi anggota polisi, direkrut menjadi anggota tentara atau militer, dan itu semacam mengobati atau consolation prize lah buat mereka gitu. Menarik. Tuan Sadiq, tetapi impaknya bukan kecil juga. Itu juga dibayangkan oleh Erick Thohir dan juga Pak Jokowi tentang masa depan bola sepak dan olahraga Indonesia secara umumnya, kerana selepas ini Indonesia akan bertanding untuk kelayakan Piala Dunia, kelayakan Olimpik, dan juga memohon untuk penganjuran bertaraf dunia sama ada di bawah OIC ataupun Majlis Olimpik Antarabangsa ataupun FIFA itu sendiri. Jadi impak kepada PSSI, dan kita tahu juga PSSI ini sedang bergelut untuk memulihkan imejnya dan memulihkan liga-liga tempatan Indonesia. Jadi apa kesan boikot ini kepada sepak bola ataupun acara bola sepak di Indonesia, dan termasuk juga kepada fan-fan fanatik Indonesia kepada pasukan mereka dan juga acara bola sepak ini? Sebenarnya kalau kita nak secara tak langsung, sekiranya tidak ada isu Israel ini Piala Dunia 2020 untuk Under 20 ni adalah ubat kepada tragedi berdarah di stadium yang berlaku di dahulu. So sebenarnya mereka telah berlatih hampir 4 tahun untuk menyediakan pasukan dan berbelanja begitu besar, dan impak yang besar dia adalah dari segi penajaan dan persediaan facilities kemudahan stadium yang dia mengikuti spek yang digalurkan oleh FIFA itu sendiri. Itu pembejaan yang besar. Kalau tidak ada kejohanan, ruginya adalah kerajaan dan Persatuan Bola Sepak Indonesia, kerana dia akan berhadapan dengan tindakan mahkamah oleh penaja-penaja yang telah melaburkan kos dalam aspek itu. Dan pada satu lagi adalah dari segi persediaan. Kalau ada stadium tapi tak guna, itu adalah satu kerugian. Itu amat malang, dan dia menghilangkan banyak pekerja-pekerja kepada dari segi aspek mengatur carakan cara kejohanan Piala Dunia 2000 Under 20 itu. So ini kita melihat implikasi ini kesannya amat besar. Kalau kita lihat Olimpik 2020 yang dianjurkan di Jepun yang terpaksa ditangguh setahun, penarikan diri penaja utama dari pihak media itu sendiri adalah memberikan implikasi besar kepada kerajaan dan imej Jepun pada ketika itu, dengan tidak ketentuan untuk menganjur atau tidak anjur, dengan dasar-dasar polisi yang berbeza-beza dan berubah-ubah disebabkan oleh pandemik. Ya. Dia memberi implikasi besar. Ini bila menceritakan pasal kita menolak satu pasukan dan terus ditarik hak untuk menganjur, dia memberikan imej yang besar dan buruk kepada sesebuah negara, kerana itu menunjukkan bahawa Indonesia mungkin tak boleh bidding untuk jadi tuan rumah Piala Dunia, misal kata. Itu yang pernah diceritakan oleh Bapak Presiden. Ya. Dan menjadi penganjur Olimpik terutamanya antara sukan-sukan bersadu yang melibatkan tidak ada batasan politik kat situ. So peluang itu mungkin sama juga seperti Malaysia. Malaysia mungkin boleh menganjurkan satu sukan, iaitu sukan Commonwealth yang tidak ada negara Israel terlibat kat situ. So dan sukan Asia. Lebih daripada itu mereka tak boleh pergi sebab limitasi itu dengan aspek kebarangkalian kelayakan dan kehadiran negara Israel itu ada.
So kesan ini tidak baik dalam industri sukan sesebuah negara untuk berkembang kerana kita perlu belajar daripada orang politik membuat keputusan dalam dasar sukan. Contohnya di Malaysia, kelayakan pasukan Malaysia bertanding di Moskow, bola sepaknya, tapi ditarik diri selepas kita layak dan bersusah payah mengalahkan Korea 2-1 pada ketika itu. Kalau kita tanya pada pemain bola sepak seperti Datuk Sochian, Datuk James, Datuk Asasani, Datuk Khalid Ali dan sebagainya, atau Jamal, mereka begitu kesal kerana mencipta satu sejarah sukan negara yang ada dalam peta dunia bertanding tu. So dia akan menjadi satu bahan rujukan pelajar-pelajar di dalam industri dan media ke dalam sukan itu sendiri di fakulti saya ke, dia adalah satu bahan rujukan untuk pelajar memahami sejarah sukan sebuah negara di peringkat antarabangsa. Ini amat malang lebih-lebih lagi dalam pasukan remaja 20 tahun. Kita membina jati diri bangsa dalam sukan, tetapi pada selepas berlatih selama 4 tahun, saya lihat wajah pemain yang menangis bila diketahui Indonesia menarik diri sebagai tuan rumah disebabkan dasar politik itu. Saya rasa ini amat menyedihkan kalau kita tanya apa yang berlaku pada bola sepak Malaysia pada Olimpik dahulu di Moskow, dan sampai sekarang rasa kesal, menyesal itu masih bermain di minda Datuk Santokh Singh, Datuk Sochian, Datuk Jamal, Khalid Ali, James Wong. Itu ada watak-watak hero yang saya masih ingat lagi, Asasani skor gol yang kedua itu. Saya rasa itu adalah sesuatu yang amat menyedihkan. Apa yang perlu jelas adalah setiap kerajaan perlu meletakkan satu garis panduan yang menyatakan sukan bebas daripada politik. Ada pengecualian begitu Pak Tuan Sri? Saya rasa perlu macam tu. Kalau kita kata kita terlalu tu, kenapa negara Arab tidak begitu? Kita boleh bergaduh dalam banyak perkara, tapi perjanjian dekat Madinah itu tidak mengasihkan orang Israel orang Yahudi, dalam komuniti itu. So kita kena lihat dekat mana batasnya kita menentang mereka. Ya, bagi Dr. Kunto, adakah itu sewajarnya difikirkan oleh negara yang tidak ada hubungan langsung diplomatik seperti Indonesia dan juga Malaysia kepada rejim Zionis Israel? Mengapa isu ini perlu diketengahkan, tidak boleh dibiarkan begitu? Kerana selepas ini kosmopolitan Indonesia itu semakin rencam, semakin luas, tetapi hardliner Islam tu makin kuat juga. Tetapi di peringkat global, apa juga penganjuran-penganjuran di peringkat global, kita tidak boleh nafikan akan ada ruang kelayakan akhirnya di peringkat akhir atlet-atlet Israel akan berjuang sama dengan negara-negara lain. Di mana batasnya dalam hal politik, dalam hal sukan, Dr. Kunto? Ya, kalau saya sangat susah ya melihat batasannya karena sejak zaman gladiator di Kolosium Romawi, politik dan sukan itu sangat susah untuk dipisahkan, baik itu untuk dalam negeri yaitu untuk menunjukkan identitas kita sebagai bangsa, kita lebih superior, dan juga ke luar negeri sebagai alat diplomasi, sebagai alat untuk menunjukkan superioritas atau sebagai alat hegemoni. Jadi menurut saya ini sangat susah dipisahkan dan sejarah juga mencatat bagaimana Afrika Selatan waktu mereka masih pakai rezim betul itu jadi pariah dalam semua event sukan kan, dia diboikot di tahun 70-an 80-an, dan yang memboikot tidak hanya negara-negara developing gitu kan. Negara-negara yang sudah maju pun juga memboikot, dan Rusia contohnya ketika dia menginvasi Ukraina gitu kan, dia juga diboikot Olimpik Prancis 2024 nanti kan sangat berisiko diboikot oleh 40 negara yang menentang Rusia ikut bergabung dalam Olimpik. Jadi menurut saya dalam politik internasional sangat susah memisahkan antara sukan dan politik sini gitu. Sukan selalu memiliki hubungan erat, baik kita suka atau tidak suka, dan di sini International Sport Organization, International Body sudah berusaha melepaskan hubungan ini dalam yang mungkin 2-3 dekade terakhir, tapi nyatanya ketika politik dunia tensinya atau temperaturnya semakin tinggi gitu kan,
mau tidak mau akan masuk juga ke arena sukan gitu. Jadi menurut saya dan di sini kan ada semacam discrimination gitu. Kenapa kita tidak boleh memboikot Israel, sementara Amerika boleh memboikot Rusia kan gitu. Ya. Ini kan problem discrimination dan problem apakah legitimation kan? Berarti kan Rusia boikot Israel terhadap Rusia itu legitimate, sedangkan boikot kita negara-negara jiran Islam ini tidak legitimate gitu kan. Nah, menurut saya fairness atau keadilan itu juga atau justice lah, bukan hanya fairness. Itu penting diketengahkan lagi dalam diskursus atau perbincangan tentang olahraga dan politik. Ya, akhir sekali Tuan Saddiq juga dari aspek menuju ke hadapan selepas ini kita ada Olimpik Paris 2024 dan juga Olimpik Paris sudah memberi komitmen akan tidak mahu membawa sebarang campur tangan politik dalam penganjuran kali ini dan tapi ketetapan sudah diberikan oleh Menteri Belia dan Sukan Malaysia Hanayo, Malaysia tetap akan menghantar pasukan ataupun delegasi Malaysia. Jadi apa pandangan Tuan Saddiq? Kalau dari perspektif Malaysia, kalau kita baru lancar road to goal. Kalau Malaysia tak menyertai 2024 Olimpik Paris, maksudnya setelah gagal satu Olimpik, nak tunggu lagi Olimpik yang ke 2028, tak tahu mungkin kerajaan ini ada atau tidak. So itu jadi permasalahan. Tapi yang jadi masalah adalah atlet. Bila kita pasukan banyak pembelanjaan untuk mencari satu pingat emas di Olimpik. So dekat sini kita perlu berlapang dada dan melihat kat mana kita nak berada. Nak bertanding dalam sukan ke kita nak berada di kancah politik. Walaupun kita cakap Datuk Dr. Koto tadi ada berbicara tentang dua darjat nak letakkan Israel dan kenapa Rusia, kenapa Amerika. So dekat sini dunia ni semakin rencam dengan isu-isu politik ini, dengan suhu makin panas dengan isu-isu Palestin dan sebagainya. Tapi sebenarnya kalau segi politik tu kesempatan itu disebabkan ada beberapa perkara yang diambil peluang oleh Israel dalam menunjukkan kuasa dia dalam dunia. Tapi kita lihat dari perspektif sukan itu sendiri, apa yang kita capai dalam kita merencana secara strategi dalam memperolehi sesuatu kejayaan dalam sukan peringkat dunia. Kita berbelanja besar dan kita terpaksa berkorban, dan kalau kita tak nak, lebih baik kita tak payah tawar jadi tuan rumah. Kita belanjakan duit itu untuk pembangunan masyarakat yang perlu dalam sesebuah negara. Ya, terima kasih Dr. Kunto Adiwibowo, Ketua Pusat Studi Komunikasi Media dan juga Budaya dari Universitas Pajajaran Indonesia. Terima kasih Tuan Muhammad Saddiq Mustafa, Pensyarah Kanan Fakulti Sains Sukan dan juga Rekreasi UiTM Shah Alam. Itu saja dalam Awani Global pada malam ini. Sekian, Assalamualaikum, kita jumpa lagi.